Тааттатааҕы дьарыктаах буолуу киинэ Бүтүн Арассыыйа үрдүнэн ыытыллар үлэ дьаарбаҥкатын иитинэн социальнай партнера улуустааҕы киин библиотеканы кытта оскуола оҕолоругар идэ эйгэтэ диэн бырайыагы тэрийэн ыыттылар. Үөрэнээччилэр нэдиэлэ устата Ытык Күөл араас тэрилтэлэригэр сырыттылар. Тааттатааҕы лицейтэн бастакы уонна иккис нүөмэрдээх оскуолалартан бу эйгэни сэҥээрэр оҕолору бэтэринээринэй сулууспа лабораториятын дириэктэрэ Сардаана Новикова көрсөр. Оҕолор бары даҕаны туһааннаах тэрилтэҕэ бастакытын сылдьаллар, онон тулалыыр барыта кинилэри сэҥээрдэр, сонурҕатар. Сүөһү, сылгы ыарыыларын уталыппакка быһааран сутуллууну эрдэттэн сэрэтэн бохсор соруктаах үлэлиир дьон оҕолорго анализ хайдах оҥоһулларын, үлэлэрин ис хоһоонун көрдөрө-көрдөрө кэпсээтилэр. Оҕолорго опрос ыыппыппыт. Бу опрос түмүгүнэн бу араас тэрилтэлэринэн сылдьабыт, экскурсиялыыллар, үлэ условиятын уонна үлэһиттэр эбээһинэстэрин бэйэ харахтарынан көрөр кыахтаналлар. Маннык тэрээһиннэр оҕо идэтин таба таларыгар практическай көмө буолар. Бу курдук үлэни ис-иһиттэн көрөргө туһуламмыт тэрээһин оҕо идэтин таба таларыгар төһүү буолуоҕа. Биллэн турар, оҕо ханнык үөрэххэ туттарсарын чопчу билэр, онно туһаайан билиитин хаҥатар, эбии дьарыктанар түгэнигэр түмүк көдьүүстээх буолара эрэбил. Тааттатааҕы лицейттэн естественнэй хайысхалаах онус кылаас кыргыттара кэлбиттэр. Анализтарын көрдүбүт, паразитологияны көрдүбүт, еще баайт кэпсээтилэр барытын. Мин бэйэм медицинскайга ыдьахпын баарабын. А так баар манна эми кэлиэм. Нэдиэлэ устата күннэринэн тыырыллан барар тэрээһин үһүс күнүгэр Алампа аатынан оскуола ахсыс физика, математика хайысхалаах кылаас оҕолоро Чуораанчык уһуйааҥҥа сырыттылар. Галина Пантелеймоновна сэбиэдиссэйдээх оҕо тэрилтэтин сэттэ бөлөҕөр иккилэриттэн сэттэ саастарыгар диэри балтараа сүүстэн тахса оҕо сылдьар. Музыкальнай салайааччы, иитээччилэр, уһуйааччылар үлэлэрин кэпсээтилэр. Бүгүҥҥү ыалдьыттартан үс оҕо бу уһуйаантан иитиллэн тахсыбыт. Тун били онньудар иһин бааллар. Ол биһи онньуу хужубут онньударбыт. Ол иһин воспоминания буолар. Оттон биһи айыптарга хайда үллии хамныы дьаларын хайааппыт, көрбүппүт. Бүгүн бу Чуораанчык Исаака кэлэн хайыжабыт, көрөстөһөжөбүт, уна хасыҥы күҥҥэ рестерге барыктаахпыт. Бу курдук улуустааҕы дьарыктаах буолуу киинин көҕүлээһининэн ыытыллар идэ ис эйгэтин билиһиннэрэр тэрээһин үөрэнээччилэргэ үлэ чопчу хайысхаларын туһунан элбэх саҥаны арыйда. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.